¿qué tal? Soy Cristina, responsable de nutrición de la Unión Vegetariana Española y nada, estoy encantada de estar aquí en el Viveggi, en este festival. Quería antes de nada agradecer a la organización por querer que esté yo aquí dando una charla hoy. Y bueno, también muchas gracias por haberlo sacado adelante, porque en el momento en el que estamos no es nada fácil que sigan funcionando este tipo de eventos. Así que enhorabuena y nada, vamos a empezar si queréis. Bueno, sí, si habéis leído el título, habréis visto que esta es otra charla en la cual una nutricionista está promoviendo el consumo de legumbres. O sea, seguramente que no sea la primera vez que escucháis que desde los profesionales de la nutrición realmente intentamos por todos los medios que este alimento sea básico en la alimentación de cualquier persona. ¿Por qué? Bueno, pues básicamente la legumbre es un alimento súper necesario si lo que queremos es avanzar hacia una sociedad más justa a todos los niveles, más sostenible, más saludable y pues eso, más justa para realmente todas las personas y los animales que habitan esta tierra. Entonces, ¿por qué? Bueno, pues porque si la base de la alimentación a nivel mundial fuese la legumbre en lugar de los productos animales, como puede estar sucediendo ahora, se lograría un reparto mucho más equitativo de esa energía y esos nutrientes que está la tierra continuamente produciendo. Se fomentarían el desarrollo de comunidades en zonas rurales y de sociedades más sostenibles y más autosuficientes. Disminuiría, por supuesto, en gran medida la explotación animal y el impacto medioambiental al obtener los mismos nutrientes de fuentes vegetales en lugar de fuentes animales. Esto no lo digo yo, que también, sino que lo dice la FAO, la Organización de las Naciones Unidas para el Desarrollo para la Alimentación y la Agricultura, ya que han hecho bastantes estudios y hay mucha evidencia que sostiene esto, pero por ejemplo hay uno en el que se comparan distintos patrones de alimentación y se ve pues un poco el impacto medioambiental que se produce con cada una de estas elecciones, digamos, dietarias. Y se compara, pues, por supuesto, el patrón tradicional o el patrón más frecuente a día de hoy, basado en, por supuesto, alimentos de origen animal, con un patrón de alimentación vegano. Y se ven unos datos que realmente son para tener en cuenta, yo creo, como por ejemplo que con la elección de la dieta vegana se estaría reduciendo el impacto ambiental en un menos del 75% de emisiones de gases de efecto invernadero, menos del 37% de la utilización del agua y menos del 55% de superficie de tierra. Esto necesario y para, digamos, producir los mismos nutrientes y energía, o sea, sí, en comparación con el patrón de alimentación actual. Y esto, por supuesto, sin contar con una de las palos fundamentales de elegir una alimentación vegetariana o vegana, que sería todo el sufrimiento animal que estaríamos evitando. A nivel nutricional, que es un poco lo que a mí me atañe como nutricionista, pues realmente las legumbres, yo creo que es que se nos llena la boca literalmente al hablar de ellas, porque son un alimento extremadamente completo. Aportan hidratos de carbono complejos que se traducen en energía a largo plazo, duradera, digamos, de absorción lenta. También tienen proteínas y en muchos casos de alto valor biológico, es decir, con todos los aminoácidos, pese a que se le demonice un poco a las fuentes vegetales.
También tienen, por supuesto, minerales tan fundamentales como el hierro, el calcio, vitaminas del grupo B, zinc. Tienen también fitoquímicos, que son una serie de sustancias que son no nutritivas, pero que realmente profieren muchísimos beneficios a nuestra salud en prevención de enfermedades, como pueden ser ciertos antioxidantes con respecto al cáncer, o enfermedades degenerativas. Entonces, y eso aparte de la fibra, que es una fibra que, como todo el mundo sabe, pone muy feliz a las bacterias de nuestro intestino, a nuestra microbiota, porque bueno, les encanta, se alimentan de ello y por eso nos lo devuelven, nos dan las gracias en forma de gases, que luego hablaremos de esta parte. Entonces, por esto es que pues deberían utilizarse, por supuesto, en el lugar en el que antes había un producto animal, porque ese producto animal en el plato realmente estaba haciendo una función, o sea, te estaba proveyendo de ciertos nutrientes que si tú ahora lo quitas y aumentas del resto, no se compensa, si estamos hablando de que el resto pues eran pues vegetales o cereales y demás. Entonces lo que habría que hacer es sustituir esa parte que había antes de proteína en el plato por una fuente proteica vegetal, como pueden ser, por supuesto, las legumbres. Esto es una idea súper clave a la hora de hacer la transición y luego, por supuesto, como personas vegetarianas o veganas, el hecho de sustituir y no eliminar. Es decir, cuando tú te vayas a crear tus platos, si te estás fijando en lo que solías comer, no te quedes contenta o contento con eliminar esa parte de animal que había y ya está, sino que pongas otra cosa en su lugar, porque, como ya he dicho, eso estaba haciendo una función, estaba pues dando unos nutrientes que justamente las legumbres son ricas en esos nutrientes también. Por ejemplo, pues lo que ya hemos comentado, proteína, calcio, hierro, zinc, vitaminas del grupo B, todo esto. Entonces, lo mejor que podemos hacer, o para mí me parece que es lo más útil y además lo más reconfortante, diría yo, o cómo hacerlo mucho más fácil esta transición, o seguir disfrutando de la comida, por supuesto, que eso es fundamental, es veganizando todas aquellas recetas que nos gustaban, que hemos comido toda la vida, que nos gustaría seguir comiendo, pero básicamente dejando fuera de la receta, de la ecuación, los productos animales, por todo lo que ello conlleva. Entonces, todo eso que llevaba carne, pescado, legumbres, ponen en su lugar legumbre, o derivados, también nos podemos apoyar en derivados, por supuesto. Entonces, ejemplos para que sea ya muy sencillo de ver. Cuando te haces una boloñesa, no es lo mismo que ahora, a partir de ahora te la hagas solo con el tomate, ¿vale? Que eso no sé si se puede llamar boloñesa, o que te la hagas con pipas, o que te la hagas con champiñones, o que te la hagas con lentejas, o que te la hagas con soja texturizada. No es lo mismo, porque nutricionalmente, o sea, pese a que te lo puedes hacer, digamos, si te gusta, un día puntual o complementándolo de alguna forma, pero esas otras fuentes no están aportando lo que antes te podía aportar esa carne que hubiese. Entonces, sí, ya le he mencionado, la soja texturizada es una súper buena aliada, yo creo, a nivel, no sé, me parece muy buen recurso, muy buen alimento. Ha conseguido entrar en casa, o sea, en casas de gente que no son vegetarianos ni veganos, pero es muy barata, es muy fácil de conservar, no se pone mala, o sea, dura mucho tiempo, en fin, muy fácil de cocinar una vez que te has puesto con ella. Entonces, sí, donde antes había carne picada, pues es muy fácil decir soja texturizada, o también se puede utilizar lentejas, ¿vale? Pero eso, para boloñesas, lasañas, canelones, empanadillas, empanadas, hamburguesas, albóndigas, todo esto, chili con carne, pues cambias la carne por soja texturizada. Para filetes a la plancha, que es una cosa súper típica aquí, ese segundo plato en España pues eso, donde había una carne o un pescado,
pues se puede sustituir, por ejemplo, por tofu o tempeh o hamburguesas de legumbres, ¿vale? Inciso, con todos estos alimentos que estoy introduciendo, que seguro ya conocéis, pero a lo mejor alguien que no esté tan adentrado en el mundo vegetariano vegano no, hay que cogerles cariño. Estoy hablando de soja texturizada, tofu y tempeh, sobre todo. Hay más, pero bueno, voy a centrarme en estos. Y es que básicamente, pues igual que al principio de cocinar, yo que sé, una tortilla de patata de la de huevos no te salió bien, pues la primera vez que utilices tofu, pues seguramente que digas, ¿pero esto qué es? O sea, es muy normal que no sepas utilizarlo, o sea, por mucho que te hayas buscado la receta, la hayas seguido, o sea, esto requiere un poco de esa práctica otra vez, de ese curiosear en la cocina, pues eso, de ponerle un poco de intención y de darle varias oportunidades a todos estos alimentos. Así que no os desaniméis, ¿vale? Si es la primera vez que tomáis el tofu y no os gusta, pues hay muchas formas de prepararlo, ¿vale? Hasta que os guste, o bueno, si no os gusta, se puede no tomar, ¿vale? Que hay otras opciones. Pero bueno, para mí, por ejemplo, una forma rápida y súper sencilla de cocinar tanto el tofu como el tempeh y no me como la cabeza mucho es haciéndolo a la plancha, en la sartén, con aceite de oliva, igual que harías la carne, pero en lugar de echarle pues solo sal o pimienta o lo que sea, pues al apagar el fuego lo que hago es echarle un chorro de soja, de salsa de soja. Una vez que esté dorado y tal, y ya está, o sea, no hay ni que marinarlo, ni que prepararlo con antelación, ni que nada, o sea, ya está. Está bueno, es súper fácil, súper rápido, lo cortas como quieras y listo. Vale, las hamburguesas, bueno, esto es un mundo por descubrir, ¿vale? Yo siempre recomiendo que la base de la hamburguesa sea la legumbre, por lo que acabamos de comentar, un cereal a nivel proteico, a nivel de todos los micronutrientes que hemos comentado, no se asemeja a la carne, o sea, no está aportando esos nutrientes que antes sí se estaban aportando. Por tanto, no es del todo sustitutivo, entonces, que lo que más haya sea legumbre, por lo menos, ¿vale? Entonces esa es la base, que importante, no triturar del todo, sino machacar un poquito solamente, ¿vale? Con un tenedor o con la batidora, pero no acabar haciéndolo puré, porque si no luego eso, la consistencia se nos complica. Sí que hay que echar ahí kilos de harina o de pan rallado para levantar esa masa. Entonces, de base legumbre, hay infinidad de tipos de legumbres que puedes elegir, los puedes combinar con diferentes tipos de verduras, champiñones, pimientos de piquillo, cebolla, luego que si le quieres poner semillas o frutos secos picados y le da pues otra consistencia y otros sabores. A nivel especias, pues ya sí que hay, sabes que hay millones de variedades, cada vez que haces una hamburguesa te sale distinta a la anterior. Entonces eso también, para sustituir ese típico segundo, está genial. Aparte, la hamburguesa se puede hacer, digamos, en grandes cantidades, es lo bueno que lo haces y puedes pues o bien congelar o guardarla para esa misma semana comerla otro día, ¿vale? Entonces se nos hace súper sencillo el estar aportando esta parte proteica. ¿Qué más? Para trozos grandes a lo mejor que hubiesen tipo arroces o paellas, guisos, etcétera, pues se puede tirar de la soja texturizada gruesa, que es esta más grande. Y para el pescado es un poquito más complicado, sobre todo a nivel textura, pero bueno, a nivel sabor sí que se puede sustituir, pues sobre todo tirando de algas, alga nori, picadita con limón, con sal ahumada. Todo esto le va dando ese toque, que lo puedes poner con las hamburguesas o le puedes marinar al tofu con estos sabores. Pero una receta súper fácil para sustituir ese atún en lata, que seguro que mucha gente, por lo cómodo que es, echa de menos, es utilizar garbanzos chafados con un tenedor. Eso lo mezclas con pues, las especias que acabamos de hablar o con un poco de mayonesa, veganesa, tofunesa, como la quieras llamar, cualquier opción vegana.
y lo machacas un poquito, lo mezclas todo, le pones a lo mejor cebolla o maíz y eso pues para sándwiches o bocadillos, para la pasta, para lo que tú quieras. Y es una forma rápida también de tenerlo. Porque una idea que yo quiero, por favor, que empiece a salir de nuestra cabeza, porque por cultura lo tenemos súper arraigado, es que las legumbres se pueden cocinar de 1000 formas. O sea, la legumbre es un alimento súper versátil y tenemos que sacarnos un poco la idea esta de la cabeza de esta imagen de la legumbre solo en potaje o en guiso, en caliente, solo para comer y para el invierno. Vamos a olvidarnos de estas normas porque no tienen ningún sentido. O sea, las legumbres todos los días, de 1000 maneras y durante todo el año. O sea, así de fácil. Entonces, yo os quiero dar alguna opción para que tengáis más variedad, ¿vale? A la hora de cocinarlas. Porque si bien es cierto que hay un montón de tipos, pues a veces si no sabemos muchas recetas, pues vas a decir, es que estoy todo el día comiendo lo mismo, ¿vale? Pues no, seguro que después de esto tienes más opciones. Entonces, por supuestísimo, los guisos y cocidos no hay que desterrarlos, ¿vale? A mí me encantan personalmente, o sea, ahora sobre todo en invierno me dan la vida. Me recuerdan además a mi casa, a mi infancia, a mis abuelas, a mi madre, bueno, en fin. Entonces, por supuesto, guisos, y hay muchas formas de pues guisos distintos o con distintos toques. Los curries también, por ejemplo, son una idea fantástica y genial. Pero, por ejemplo, también la boloñesa que hemos comentado, tanto de soja texturizada como de lentejas. O sea, sí, pasta con lentejas, no hay ningún problema. Está muy rico y da mucho el pego. Las hamburguesas, que ya hemos hablado de ellas bastante. Albóndigas, que se pueden de nuevo hacer con soja texturizada o con lentejas, o el falafel típico de garbanzos. Para canelones, lasañas o empanadas también puedes meter la legumbre ahí cocida, tal cual, con verduras, el tomate, lo que quieras. En ensalada, por supuesto, ahora apetece menos, pero bueno, en verano también eso es una maravilla, las ensaladas de legumbres. Pues que sí, con distintas verduras y con distintas especias también cada vez le das un toque distinto. En forma de pasta, la legumbre también se comercializa ahora cada vez más en forma de pasta, que si bien no sustituye del todo a lo que es el alimento entero, porque partimos de una harina, pues para aportar esa variedad, oye, que no me apetece legumbre, me apetece un plato de pasta y no lo quiero acompañar de nada, ya tienes ahí la fuente de proteínas, la de hidratos, y ya solo te falta la verdura para conseguir ese plato de Harvard. No, es broma lo del plato, pero es una forma muy buena de pues tener esa variedad en la alimentación y no cansarnos de las legumbres, pese a todas estas opciones que os estoy dando. Entonces, en forma de pasta. Para la pasta misma también se puede utilizar para la salsa, legumbres, por ejemplo, en hummus, el hummus un poco diluido con agua, con caldo de verduras o tomate frito o lo que sea, también. Purés, ahora purés con verduras, o sea, de legumbres con verduras, genial. En forma de paté también, más allá del hummus, pues puedes utilizar también otras legumbres y otras especias o sabores. El formato de mayonesa de alubia blanca a mí me parece una idea fantástica, ¿vale? Y queda súper bien con la sal esta negra, la Kala Namak. Ahora también de cara a la Navidad, estos pasteles al horno de lentejas, de legumbres, con el fruto seco, con el champiñón, eso está buenísimo. Eso, la verdad es que no es muy típico de aquí, culturalmente es más como de Inglaterra, pero este tipo loaf o Wellington, si lo haces jugoso y tal, eso está increíble. Vale, ¿qué más? La harina de garbanzos también se puede utilizar para esa parte proteica, aunque a lo mejor se quede un poco cortita en cuanto a cantidad, pero para tempuras, para rebozados, las croquetas, para sustituir al huevo, para las tortillas, tortilla francesa, tortilla de patata, es muy versátil la harina de garbanzo y estaremos pues aportando también esa parte beneficiosa de la legumbre.
Esta opción que a mí es que me encanta es en postres y dulces. El tema de las galletas de garbanzos o el brownie de frijoles negros, bueno, me parecen ideas fantásticas para estar tomando una porción de legumbre, de nuevo con esas proteínas, con esos beneficios para la salud, mientras te tomas algo dulce o algo pues, que no te apetece. No digo que sustituyas el plato de lentejas por brownies, pero está súper bien, sobre todo para niños, por ejemplo, o para quien le cueste un poco más tomar esas legumbres. Son ideas fantásticas. Y por último, para snacks, para picoteo, meriendas o cuando te apetezca, pues tenemos los garbanzos crujientes, que pueden ser especiados al horno, los edamames, que se hacen súper rápido, los altramuces, que son desconocidos en cierta parte de España, pero súper buena opción de picoteo. Yo los he conocido hace no mucho y me parece fantástico. Y bueno, aquí pues la imaginación al final es lo que prima, y un poco el investigar y encontrar tus propios recursos, recetas que te gusten y todo eso. Pero claro, ahora lo que suele pasar es que hay un problema, ¿no? Que lo hemos comentado al principio, que es que al incluir más legumbres, por lo general, a mucha gente, es verdad que puede suceder que no sienten tan bien, ¿vale? Por lo menos de primeras. Y que tengamos pues ciertas molestias como hinchazón, gases y demás. Entonces, esto es medianamente normal porque digamos que si vienes de comer una vez o ninguna a la semana legumbres y te pones a comer todos los días, pues por esa fibra que comentábamos, tu intestino va a decir, pero ¿esto qué es? ¿Qué pasa? ¿Sabes? Esto no estoy preparado. Entonces necesita pues un poco de esa adaptación. Entonces, ¿qué podemos hacer? 3 cosas bastante sencillas, ¿vale? Podemos hacer una, podemos hacer todas, podemos hacer ninguna, no, las que queráis. Entonces, un primer paso, una primera opción sería que sea progresivo, ¿no? Ese aumento de raciones de legumbres, es decir, si antes las comías una vez, pues venga, esta semana vamos a probar con 2 veces y estamos así 2 o 3 semanas. Después aumentamos a una más. Se puede hacer tan progresivo o no, como quieras, como tú te vayas notando y sintiendo. Y es verdad que seguramente al principio, aún así, aunque lo hagas de forma progresiva, te sientas más pesada o pesado, pero requiere pues un poquito de este tiempo de adaptación también. Entonces, date varias oportunidades. Utilizar, sobre todo en este proceso, apoyarse bastante en derivados como por ejemplo el tofu, el tempe, la soja texturizada o las pastas de legumbres que tienen menos cantidad de fibra, puede ayudarte a que no tengas todas estas molestias, suelen ser mejor tolerados. Y por último, lo que podemos hacer es aumentar su tolerancia con varios consejitos, 5 en concreto, que son muy beneficiosos para eso, para que la legumbre te siente mejor. Entonces, lo primero, si las estamos comprando en seco, es muy importante el tema del remojo, ¿vale? Un remojo largo, por lo menos 24 horas, sobre todo cuando hace frío, cuanto más tiempo mejor, con un límite, ¿vale? Porque si no, pues estaremos criando la planta ahí del garbanzo. Y importante que le pongas bicarbonato a ese agua. Desechar ese agua, por supuesto, el agua de remojo, incluso si lo puedes lavar varias veces, genial, y enjuagarlas bien antes de cocerlas y después. El agua de cocción también mejor, por norma general, mejor desecharlo, a no ser que la preparación te lo requiera. Si por otro lado son de bote, que está estupendamente bien, ¿vale? Las legumbres de bote, lo que hay que hacer es retirar bien también ese líquido en el que van y lavarlas bien. Cuidado con el aquafaba, ¿vale? Que es este agua de cocción especialmente de los garbanzos, que se utiliza para sustituir las claras de huevo en muchos postres y demás. Cuidado porque puede no sentarte muy bien, por esto que estamos hablando. En ese agua se van a ir soltando todos los compuestos que generalmente nos producen gas. Otra cosa que podemos hacer, elegir variedades peladas de legumbres, es decir, la lenteja roja, por ejemplo, las variedades dal de lentejas se toleran mucho mejor porque toda esa fibra que es
lo que más lo que no podemos digerir directamente, lo que fermentan las bacterias de nuestro intestino, pues va a ser mucho menor el aporte. Utilizar preparaciones que mejoren la digestión. Todo aquello que sea pues medio machacado o directamente triturado, mejor. Pues ya hemos hablado de muchas de estas opciones. Las hamburguesas, los purés, los patés, el hummus, todo esto por lo general se va a tolerar mejor. ¿Qué más? Utilizar especias carminativas, que lo que hacen es diluir el gas una vez que se ha producido. Es muy recomendable que en las preparaciones de legumbres se incluyan especias en general, pero sobre todo de este tipo, que son, por ejemplo, el comino, son la hierbabuena, el tomillo, el romero, la cúrcuma también. Se me olvida alguna, el hinojo es muy importante como carminativa. Y ya por último, evitar, esto parece una cosa un poco de cajón, pero hay muchas veces que no nos damos cuenta, pero evitar juntar, por norma general, en una misma comida legumbre más crucífera, que la crucífera es todas las coles, brócoli, coliflor, lombarda, repollo, coles de Bruselas, Estos dos son alimentos que por separado ya de por sí producen mucho gas, ¿vale? O sea, es beneficioso para nuestro colon, pero puede ser muy incómodo. Entonces, mejor separaditos con los otros derivados, por ejemplo, las crucíferas, con el tofu, con el tempe, mejor que directamente con la legumbre entera. Entonces, eso es todo. Espero que os haya servido mucho esta información, que haya sido de vuestra utilidad. Muchísimas gracias, es que ricasco, por escucharnos y bueno, pues como siempre decimos en la Unión Vegetariana Española, si cambiáis vuestra alimentación, estaremos un pasito más cerca de cambiar el mundo en el que vivimos. Así que nada, un placer estar aquí y nos vemos pronto. Adiós.